samle lumolo. Sitin nam tintingin so sanahin. Lomo lemon hallelujah divin. Suin bantil sangsan balay zola. Kilain sunglangay asabe amen. Sungnung pena pathendaw pinahihe. Lay sunga kipale samnaleng he. Oh lunghay selin naw senleng pinihe. Kipain saude samne lungola. Sitin nam titingin so sanahin. Romo lemon hallelujah divin. Kipaude sunglenoy lempinin hallelujah. Ban kung pine lay kung piging tohen amen. Leng so sileng le pagay so se pagay yen. Hinlay dam sungin le mutileng krista. Oh lunghay selin naw seleng pinihin. Kipain saude samle lungola. Sitin nam titingin so sanahin. Romo lemon hallelujah divin. Tiel ko'y singhon suko pisong zonon. Solang mising tiyansong suko zonon. Si Baybuin, bay sa ten anay sunin. Amen.
sandro kar chichu tol do di dan he vanoi hin leng sangza an ping nan zong leng krisa bang hi khatsa an ping khalo pan
anaping nanzo. Leng krisa panghi khatsa anaping khalo. Hanam pu ahung weng belhen bokina. Van leng palim tingin noi leban piki khom
tai pipi ho ding khom tau hi te Santro chu sei pupa gari da na he asang pa apa gari kitol do ding in het sa hi e pa thong len khong khen di ti ve pa thong li
tàu nào ní cái su tổ sẽ đầu tiên thì tàu hì tổ leo tiên ngập tổ na đi ngô nghe xây nôm cho nên xây trái ở tám pan tàu tiên amasan van mi tele van til thing ho bovin leile van ki zop tu na ni kho anani no pathinin kumasang asang anaim koi ma ko ma song ana sei pilo koi man nam ko ma na sei pilo dunia ngai lu na zalin thil zo se ngai lu na ko na hin pathinin at sa hinaw le ingay lutnaw pundo na in he chi thugu che pathinin anam lani hinaw e pundo pitaven he chu za dang nam dang te in an het khalo tu ne ai homa sapina dinga tu ni kho zan ha pung thuma ko ni hum ki mang satavin tu nin song sun baro phat ikitip naw banga van mi tele van dil thing ho to pakai pen chan pha lom sa pen nam hi ta seven available in pau pathin thang ba nai pe ve hallelujah hit ho zo se hingai lut na ko na hi ji chun tu ne hen khal la khat ikilim naw le van mi te ho van til ho ilim naw song se le pakain jing ne khoi laga wa lung sunga ke ma nei nga ovin ke ma hong ding ka he ti hen hallelujah zan ha pung thuma pa na hong ai ta in to azam e up khumo hen o iza lo me me wang ke wa de hen na pathin ha ga me la khom piu hin van mi te nei la khom piu hin van til te nei la khom piu hin en tu ni khoi lim naw pa ka ilim naw van ti lo van mi te ho ilim khom naw til zo se ngai lu na ko na hi zen pa ka in ai na thil sau khat ka ngai lut jing ding na hi ki te to ven lang ki koi to ven na ti bangin i ko ma che chi bei bo lo tin ko lo tin na tu ni ilim naw wat sa na in ka hin ngai lut jing ding na hi tiu te ai hallelujah ki so ki koi yong ki koi thi ngai ki koi ding lai mo na he ki chop yong si sma hen na ke chop thi ngai ke chop ding mong hi vin pakain ngai lut vat sana pakain ai na hil sau hin he je chu khan khali kilim to naw jong in tan tin i program o sim han na hai chi di phai len naw sim lim na ke pa na mai cham he ta chi cha sa ti ki na hai chi iki ko na bang ovin program o sim han hai nei ka te 5th December 2025 sun kai khom 12 noon sun kim don sa ke pa do hin speaker Reverend Dr. Jesse Boy Guite phat bob pastor thangneo phat hondo na tao evangelist hin mang pathin wa chaina khat na nu ne nem ho kep ni na pa ke ji helun